apu kho hi chal hlei hian tlo kher atilem lo nge ni kapi le pu te kan tlo zongin hun kan tlai ta iek do ne anni zongin kal le mai hi an rem ti ta thin lo tia chal hlen angai dan asoi wang chuan khosul chu lama apu kho chu an pel ta thuaya hemi nu hian apu khoram wal sim lam hi an pan zui le a apu khoram chin an pel hian tuk thun bar po a hun to vi wani poinam kholian taka kai lusei tlangwal pani te chuan thlen in po an van ve lek ani bera an ma lok huna chioral atanga nam le nam anga in hel nuai vak to lusei le poinam te hian an hun kal to kha an thereng nin alanga ma se tuna an hun to na hian lusei mi te le poi mi te hi in runa in hel nuai vak mai zel na hun khan aliam san ve deuh to thunga anin kar thu chiala atulam ve ve poin an soi chuak zui ta vak lova henga wangte hian poinam thir hlum zuarte bellam zur le thi zuarte poin lusei kho hi an kai zeu thina hetia trio kana lusei ram an zuk lu le to lai po hian buaina sanpa an zuk tok ngai lem lova ma se an nam ni te in kara hian ser lian tak a om thunga he ser hi thu hote in bat zewa po vok pun vak mai a ol le don ti hi tu pa hai chi la ani lova tuna lusei tlangwal pani te kaina la hi trio de pa om poi kho thar nuam tak le lian tak ania soitong khan he kholal cheu phungale an lal te zinga achak zul te chuan trio de pa lusei mi te an ron kai thazen tur hi an ron veng nin alanga helai hnaya hian kho som lai an om ni point alanga heti ani chun lusei mi ten trio an kan chole zau thin hi poi mi te hian an du vak lo nin alang ta a he thuruk in thupin angong hinge ni khian tlang khotlang wal pani te po hian thlen in an mu mai lova anni pani hi zong lusei chia po ril rulian tak le huai sen anni awangin an khosa ji hian he khuwa hian thlen in zon reng hi atum tir tlat nin alanga tlani tlak do na meu zong atumatum tangang chu anni thian dun hian mar loi daya meithai pakhat chu an betlu ta rama he meithai hi kumlama la upalem lo tak afa mi pa pani tenen chia cheng ho an lo nia afa te la hi rol thar po la kai chi lo ve an nia ramlam na la rual lo an lo ni hian an thlen in nu phur hi atirit viau ome cheu na chuan an thlen in nu chu a chet khal zunga an thlen zan hian tui khurlama an thian dun hian an tlan liam thuaya tui an han choi nga saknu chuan a rong bol lai chu an pui le nga soka hetia mei chena te hial an ti sak zung zel ta ka hi chuan ani hi alom ve ta hlea ma se an rin lo na lama hemi zan ri an ki lai hian lal cheu phunga chuan amual kil pakhat ron tirin kan u naw lu seilal pakhat fa pa meu te chu dai ta ma thlen kan phal hleyang mo ti in lalin min ron tirani kan kho in ron kai thom hi tlang kama kan lo she ve ta chowa kan heti ta ka hi zong kan ron ngai ven tamai lo cheu kha poi kan ti hle ani tin a in lama thlen tir atum ti po aron sei ta nga la chal hle te thian dun chuan an ni na nen lam an lo she man vek chu mak an ti hlea hetia khol kholal fa pachan vo dik tak pek ngei tuma an ron chui zui mai hi an thlen in nu la in mak ati hlea heti la hian chong du ma meu point chal hle hi a beron sap renga chong hian poilal mol kil in hi thlen chil chi ani angem tia hian aril ru aboi nga tlat renga ma se ngai tu na film nei khiu reng chal hle chuan an som na chu an len ngei tur thu ron soin lalme vin min som na jong ke ni lo nial mi ani nang mo ti to khai hei kan pi la kan tirit tamai mai dona an ni mi tha te zong tlandak tikni om nang mo ti le mol kil zui chu chu arwal ol sam ta e thunga mol kil an zui ta khian lal in bulmaya a in ngei chu apan pui vuta a in an vatlen lai hian leng len hun po apel lamma to ani lal mol kil chon thatakin a komin an tlang nel thei dan tur angai tu ve hle nin alanga an kai chan tur om angla arin hriat thei awangin a fiam le zuk thina lal meu te hi zongin an du lo zong alo ni palpoin engma hi an tilang mai ngai lova khiang tlang lal fa pa le afarnu te in kar po hi lal cheu phung hian a hreto ti hi hairual ani lo he an thu hriat awang hian lal cheu phung hian an ni thian dun hi a ngal mai mi alova
an khu an ron kai pon tiang hian thatakin amol kil te ina athlenti ra wangin arua man na tur om ang hi hria ta har hlea hei hian lal a lo tak ani tila arila an ni thian dun mai lo tha ngot hi lal cheu phunga du dan hi ani mai lovin alangsa tlat boka he angai tu na ang hian amol kil te la hi athunun nge ni he mi zan hian an thlen in pa hian an kalchan dik tak ti tur hian lal ina leng lu turin asom zui ta deuh deuh maya heng an thil ti dan hian pathloi chang duma phei hi chu atilom hlea chal hle eroin angai zong nu tra hi lala po lalfing takaniang ti te nakin zela po indo na hial athleng ani point an nam lu seilal te zinga ama nor ne tur om hi an ombang om lawang ti te chu angai tu ro ro thunga arin angein lal in an kai nu po hian lal hian alo ti thalea lal thi sen kai te hial hi zong nam sang clear lova in lom hi athanga ye ka in nge ya du in nei nin kalo shatoa hei kanna vi point ka thu la hi azom tura nga in ka in na ya nge kalo loi cheu ani bere tin alo lom thiam hlea heti anin komlai hian lon pari po khumpui koma kha chen angai ngoi ngoi thin chal hle chu melle zau thin pa chuan anui ve sen thina lon par hian chal hle hi athin lung zong zong a hlan to wangin amangai lo ti chi rual ani lo ani zenrei lama mol kil tenen anin kom chu an lim pha ve lea hetia kho khata po poi kholian tak mol kil te mevin ani thian dun an kom tui hle hi alom om viu renga heti anin kom tui lai hian mol kil te la ahun taka an trina an han trin rem diek nu hian chal hle le lon pari le chongduma te chu anin kom tlang theita a anni pathum in kom hi lalcheu phunga poin enga mo chen chu amen puya ma se anachang hretakin zanrei lam towa amut santa a ani amut nu hian khonge keipo kalova muzal ta nge nangni la hei in zalen to ka thupui thlun chia in mabak to ti kha hreto u khai naute u tin atrin santa a cheuhlona chuan a mei cheton to azonga alung koi tu ber lon pari chu a thut chil rana chuta lon pari ti sabillai nok deuh sal pa chuan hei kan chi ran na hian kanin kar hi ati che thei hi al donin alangin ka hria ka ti mi pa chuan ngai tuna kan sen angaya kan pania kan omdun theina kong hi ka zon angai ani an ti zoi sapa lon pari chuan amit meng moi faran chuan ngam lengam lovin aron endeu rala kan van doina tur nge la ka hre thiam lo iti dan dan chu ka zui mai ange an ti ve sapa anni pani hi mak angreng devin khonu samsui anti ang hi anni nge ni anin tontir ata chang dangkan lovin anrin om ve tlata bia thula an thlung te luam lo chung hian anin ngak tangat ngat mai ani bera ei hian tun truma anin tongpo hi asui nget sowa lon pari u lalcheu phungala in anni pani hi dal oma ami zi athlak lo awangin hemi zan hian anzalen ru angreng hlea ma se chal hle hian engkim angai to khieu renga a u cheu phunga hi palian thel thol lal ni in me takle pahuai sen takani tila chal hle hian a hailo hlea hemi pi lama la lal hi mi ani leng ani lova alanga hian anni pani in rim tur hi adal lo na chung hian le lama enge arwa manang ti hi chal hle ngai tuana hian athingai lo hlea ei takhi chal hle hian angai tu phakhiawa ei wang hian lon pari po athu top tur soipuin chung puin loi rual lo kani to bik lo hi mo kal ro khai ka hruai che anga kan khuwa kan thlena I u hi betur hian kapa mol kil te chu kan tir mai donia katum dan hi min zuila kadu bere atita a lon pari chun lu seirama hanin ruk tir ngot mai chu hre ve hle ma se chal hle tel lo hian anun anom don lo zia hi a hai bik lo awangin arot na hi atiam ve ta a ma se an chu hun tur hi chal hle vek hian aruk thei ang ber ni se ti chu adu thu a seilea chal hle hian thil om thei engkim angai tu awangin boina lian tak om thei hi bum dan azong ani ber mai atuk loka tang chuan lalcheu phunga chuan anni thian dun chu ati thazual le ta hlea cheu phunga hian anron kaina lamhla ani zia te hi soin a hminga lal ve te tan zong in biak chia thula awo om su khai
hei ke ni lam la triau de pa kan ronin hung nai ta tho bok nen kan nam zia rang po kanin hriat ton tak viau hi mo a enga po chuni se ipa hnen i thlena palai ron tir ve ta chom langin ke ni lam point rem lo na thu zong la kai vak thu om su khai tin an kar lam hla awanga in loifin mai po arem ti te chu asoi ol sam eta chal hle le chong du mate point thata ka changin tun tuma po a farnu dil tura ron kai an ni thu te an soi ve boka hemi zan ni na tura lal hian a ina rem ar tal na hun siama an ni pani chu rem fel adu thu te a soi ve le a he athulak dan tluang zui mai hian chal hle meu po ati thlamuang ve ta le a ma se pasal tha te hian engkim hi an thisena hriat lok na an lo nei deuh nge ni chal hle hian lal cheu phunga hi angai na tak tak theilowa atong dam duai te a hoi her chuai dup te hian mi te ner zong lo tir na meu ma se chal hle hian inven chin zong anei riau lo theilo ani chumi zana lal ina hun an mang zui ta chu an lim ve dar lea lal cheu phunga hian an ni thian dun hi loingam atum viau nge ni hemi zan hian amol kil tela an kim chiai veka amala chuan dam duamin amak pahual chal hle chu abesup sup renga akha tokin chongdumala aberon renga amol kilte point an du dan an zom chu an lom thu te an rem ar tal po chu a hun hial an ti ma thule khol khomi an ni awanga an buat sei rum thu te chu an sei ve boka emi zan hian lon pari po ahlim ve hlea a thian te hovin ani hi an vilin hemi zan hian in biak ram na thu po an siam fel ngal chu ka lal cheu phung hian a farnu man atan hian tamluala atuk lawang ti te asoi ur hlea lal sang le chuan palai tir thuai se adu thu ero asoi ngun hlea chal hle te thian dun po poi nam lal ro pui tak kom char zu chang zet to lem chuan an tong nuam ve hlea ma se an ni thian dun hian ngai to na lam chok boi thei khopa tam an lem du lo thunga lal cheu phung le amol kil te ro anin lem phur hlea an ni hian nung chang dang lam le rin hlel thei tur mi zela an chu adu der lova e wang hian chong du ma phei chu atlang nel ta hlea an ni poi mi te lain an be thiam bok nen hei ba kan nam ni te in rem na thu la la kai na hun hi vo om ngai su khai lal ro pui tak lal na par kan tlan ani ta bera kan chin hi hun kal to la atulam ve point kan hre chang talo ani bere ti in atui sar hlea zan rei deuh tak thlengin anin kom hlama zan lai ar khuan hun akai to mol kil te le chal hle te thian dun chu an trin ve chia chal hle te trin ta hian an thlen ina mutmu an han tu ma saphota heti an mut to lai hian chongduma phei chu an nar zui tamaya poinam te hian zolbuk la an nei ve ngai lo awangin chal hle hian athil tum ti na hun hi an nei tha ang reng hlea chongduma amut thil fel nu chuan an thlen in pa rui thazoi po an nar hle to lain chal hle chuan in chu achua san ta da a chal hle chuak ta chuan lal in sum mun chu apan ngal chata sum muna hian lon pari chuan alo ngak ve khiau to an hanin mu phat chuan zoi sapin an pani tana thu poimo chu an soi ngal sok soka hemi zan hian zan lai pel lam to chal hle chu alet le ta a lon pari point amamo thuam no le puan tlem te abok ngal sok soka chal hle hian a thian pa chongduma chu kai tho tura let le hi alo ngak zui ta a ma se chal hleyan an thlen in alu hlota hian alo ruk ange in thil a thleng tatlata an thlen in hi tu te amo chuan an ron hual nge ti hi chal hle hriat na hian aman zui chat maya an thom ero a hremi alo chung hian chal hle tan hian a hriat na hi fi angai ta a heti lai hian chongduma alo lamutui na samai bok nen kuchonga chu ahun katia po kai har iwahar vemo ti in chongduma bengbula chuan azuk hril rule sap thina ma se chongduma hi poi namlal cheu phunga zupui changjat khan che hlei theilovin amutir tlat thomaya heta chi hian an tan che sul theina aron thleng don ta ti hi chal hle hian a mu chiang kher mai a beng thazet a han chit khiau lai chuan an thlen in sum mun chu aron risata he thom hi ar chhir thom mai anilo ti hi chal hle hian a hai ho lo lusei pasal tha chuan a hun taka hriam alek turani ti ril rupuranin amilulak chem chu a han lek ngal wa
anunga la athal ngul lian zet le athal fang bom la apa uai zan to a reilo te anga le det nu chuan chuat lai pon pui pha chunga la nar bar reng chong duma chu han soi le noka heti a soi le lai takhian muang changin kongka pui nam tol chu aronin son hong ta a chu vele chong duma mutna chu khuap pan chungin kongka pui zona sat chuan kun da in a han ding ngal chata heti adin fel rual deuh tho hian alu chung sula asip sam thoi thuak hian poipa milulak chem jang kul nge chu aron thlok leu zoka chu vele adin na chuat chu na takin chalhle chuan a han tum thum dopa atia chuat dap atum kaw hok nu hian noilama achem chu chuat ko ngal ko khopana chuan a han vaita a chu mi nuwa kongka pui tanga ron per thum lu thuk te thom a hriat le rual chuan chongduma chu rang takin a han bo thu ngal thuaya chongduma hi in noilama a chuat sa onga hian anuk thlazui ta a chuti in noilama a thian pa har deuh ruai to anu thlak lai chuan chunglama tang chuan poi pasal tha pathum te chuan an ron bo zui thlalea heta chi hian an pu chu ana chuat onga an jinga pakhat aron lor lai takhi chalhlei lo chan hun thatak khi ani ta chi ani a chuat sa onga ron lor ma saber pakhat ron dak chuak lu chu alo vai per ngal nola he pa thi sualin in chung lama ake akhong thum tlar mai hi aladam panhi te chuan rak thot chungin an potlet rang hlea heti lai hin an thlen in chung ko po hi an thau ur to heti an nin an han po let nuwa an thian alu alo chum man rang mai hi an ni panhi hian mak an ti ta deuh nge ni poi tonga rak nok chungin sum hun lama an tum thum phei le dapa ma se helam atanga in hnuai lama ron le lu tuma an plan liam lai hian chal hle le chong du mate hi chuan lal in sum hun hnuai an lo watleng man rang to a chal hle chuan lau thong taka lo ngak tu lon pari chu in hnuai lama akai lu thuaya chu ta tang chuan khotlak lama dai nai lai bera an liam zui ta a ma se khodai an zu per liam hnu hian an basic tlan lu nuwa dai ron zarzom tu ngopui an tlan lu le lai hian lalmual hi aw thom le in ro sa thomin akha ne to hle ani chal hle chuan zam thim noya meichia an tlan pui lo theilo chu an buaina pakhat ani ti a hretoka ma se an hun ton hi thleng ngei turani ti hi a heilo awangin atan hei bak chu kongdang a hrelo ani bera chongduma har chiang vele hlot chuan an tlak naram chu a chin lo thu a soile sup thina ani chal hleyan atlan chu pui thu thi atira kha chuan amak tin a hoi a na sa leya ma se kho chung lama aw that thom te khu alalan laya mei chera an chide sup te awang khan thil kaldan hi a fi azui hleya lon pari line a u a lo na le chal hleya azui lo thei si lo na boruak in kar vel chu hreom a lo ti ve to em a ma se chal hle hi thi thak po huwa ma zui adu to ti hi ain hre chiang ve to a tuna hian ama hi chal hle chung te lampoin an lo lom te chiam lawang ti la a mu thiam ve khiau thawa akum la ala nau pangin tleirol te than in pe phut moi tir te ani awang te hian angai tu na hi anau pang chi riau boka ma se ama aya u jok chal hleya arin na hi voi khatma ala pel hein ril rudang ala put san ngai hau lova he arin tok na hian ama chal hle kuta in hlan pum hlum top hi athlan fel tir ve to ani an tlang ruam rai thim thlamup chu pan adu thu chal hle chuan han soi sapa chu vele hlon pari chuan ama chal hle ring tok tak chuan atina lam chu an himna turani yang ti ringin azui rang hleya anung leya chongduma po aron tlan man mo ve leya helai ruam an lu la hian an chak khotlak lam mola chuan mei chera aron den hai to leya rewak lova ruam chan ve om vel chu an thlenga helai mun pilril deuh lai an lu nu hian mar hoin an liam thlale ta a reilo te a luite pakhat hi an zuk thlenga he luite mong lam an pan lai hian an thlen chin ram hi an bau ve to hle ti chu an hoi dana alang rang maya thui tak an kal le ma chuan lui chu chualam hreta alo koi lea helai koi an lu le lai hian chak loka poi pasal tharol te chu an ron lang tamaya an mei cher de aron nai ta thu thi chal hle hian alo mu chiang hlea heti alo mu masak vele hian nang khalaya khan lut langin
pari hi aril lama khan lo thukru te khai ti in chongduma chu a han tir ta a chongduma chon ama maya chet ala tur chu angai tu deuh nge ni ngoi te kanaw pari hi lo tom ta jok sela kan panhi hian i han nor jok te angkati pakhat ngot le panhi chu adan adang ngei anga kan tlak na chin ram la an hria chian jok awangin mani maya nor le chi an ni donin ka va hre teu lo ve mo alo ti ve sapa ma se chal hle chuan film zetin thimjinga a han en ang ren rona ni lo ve midang ven nga ya hriam la khi zong ka chem kalna lam ani talo hlea nang le pari te hi in lo tompil zongin chet kala thei zo ko me ti le an hnuai lung pui kar thim rui la ya shui thlak chu arul ta a helaya anni pani athuruk lai hian poi pasal tha te po an ron nai thlato hlea an ron kaldana la helai hi anni hian an lut ti hi an hriange ti turin an ron film khur thla hlea cheu hlona le tur chu tleirol ril lu thiang hlim le mel thazet hlon pari chuan a hlau thong hlea ma se an hun tonin azir tak ema wangin anin ui bet thei tabik lova cheu hlona le tur chuan chongduma chu zoi sapa biin i thalngul kha lo koisa tareng langin kein karon lan ma arun langte chu lo dim ho suang che ati nuwa ani alet nuwa chuan ama ani ti hriat nan lunga achem a khon rik tur thu a hril zui ta a he a hril ang hian an tom na lungpanga chemron khong ri lo te chu ani hian alo kap zot sel tur ani ti chu an ral rel ani tabera hei bak chu ral rel dan dangla awan to awang hian thimji nga hian anin hailo nan hei bak hi ti tur dang an hre to bik lo ani khiangtlang pasal tha chal shum hlepa fapa zong poimi telaka azam mai ngai don lo apa hun laya ta to apa nge in alo nei thin athisena poiral ho tengam sakna hian a chen chila a che tran du na lai poimi te mei de aron lan na lai nge ya animau mai le a han liam chho thuak chuan thingchiak le ram sui nok tak te chu asu che manglo ti thei ania ma se chal he hi zong a che danglam thin riau bok nen mei cherdet na lai a han mu le chat lai chuan abul maya ram sui uai do achu chunglam a han zam kai na thingzar che luai khop chuan a han phi ngeng maya hetia thingzar a chet luai lai hian poimi te chuan a om na lai ngei ram sui a phi chet na zon chu an ron tin zon ngal chata ma se he a che dan hi fing taka abum na thangani ti hi poi rual te hian an hre ho lo a thingzar phi chet lo na lama a han put liam thom la chu poi pasal tharol te chuan an ron hre lo chiang hlea anni hi an lal cheu phung khan atira ta lu sei tlangwal pani te en thareng tura ada te anni awangin an ron in lek phek na sangha hlea reilo te a chal hle thom chu na lai kha an ron nei ta hlea anin kara hian korte thuk takle oi tlan tak a oma wangin an ron film khur hlea an mei cherla an ron timit deuh duak toa hei takhi chal hle hian alo bum chatna thang hlo om takha ani chia beisai angein kor an ron kai chil tia athom chuna atanga marloi lam atangin pakhat chu alo ka bok ngal ropa hepa atluk nu hian aruang kan thai pa chuan korkam le lama ron kun lut le mek te chu a han kap chele tarong ronga magdewa an thom hriat na an ve laya marloi atanga khoi anni ta thut chu an hotu te chuan an rak puina satamaya an han tol rem le don la in korthuk takhian adan to awangin korkama anin sul ta zut maya mecherla an nor hlum to si awangin an che chu anin dap chop na salea heti an boi phili lai hi lusei pasal tharal rel chet lak thiam tak chal hle hian alo phil tangau ngau maya ma se chal hle hian rem hi a phil ngot lova anni ho bum pa zel hi adu awangin noilam thingtriak le ram hrui zam buk tak tak kara hian wa kol pain a chet na lai a thla kol chara hetia mun sang an tre chuai le roi thin hian ral ho tu te pani hi ati hlau thong to hlea atira thingzar chet na lai an juk tin zon lai la kha an thlen thlak to awangin an hoi a zui hle mai boka ma se pasal tha ngat ngei khokhat dai do ni ve mau to le falu hial ak to khopa kumbi chin po thil sharual an ni to hlom na hian chal hle che dan hi aman thiam tir ve thuaya heti ani chal hle che dan an man ta ka hi chuan tlan dar lo turin an nau te ho hi an au khom ta a heti anin au khom ta ka hi chuan simloya kham ko nuai thim lam hi an bel zui veka
helai lung mun deuh lai le thing lian tak tak din thel sung na lai a hian chal hle hi an lo chang zui ta ani chal hle chuan mi pali lai chu a thal thak to ti chu a hrekhiawa ma se heng ami tha te hi a thian te hian an pu bo zo vek nin a hria heti an re zui diak la hian chimlama an thom om hi a hrele chata helam hi chu a thel deuh zo ka wangin in phen na tur le tran mun siam na awang don ti la a hrenga ma se chal bura thal keu nge chal hle hi a boi rei lo hlea an ni hovin chaklam thim kara lungle thing bulte an bel vek hi hoi sen jeta han poa nor le atum ta a chuta athal ngul chu ahnung lama han son tol zawa chu mi nuwa amilulak chem jok chu ruain lekko wa chunga atol chau hriau lai hian chulam zel chu a bel ngal chata heti a chulam mun oi zoka atol chau lai hian abul maya sadai ek adap fu chu a omna ma sa jok zona nge khan a han the thla a he achir the thla khi arik dan a zoi deuh boka heta chi hian poi pasal tha te hian athom juk siam le chu an tin thazui le to nin a hria heti huai sen taka aral rel dan mak tak anei hi man ngei la atum tlata heti anni hovin thlanglam ngot an ngai tu to la hian chualama tom pakhat bula chuan a thian pakhat chu aron tol lu chia he paron tol thleng hian alo tom sa hi zoi sapin aron besapa heta hian athu soila alo om sa hian a hriat chiana wangin alo tol deuh sut suta heti a thian pa tran mun tur alo kian lai hian aron thleng thara hian tran mun an rem ve wata an thian duna an chan khiau na lai hi chu khan mun ol zau lai ani awangin a rem hlea ma se heti an chan dun ran nu hian thok le khata aron lu thar hian alo om sa poi tlangwal hi a thuai er ngo ka a tharum la thut hi he pa la hian a ne lo em awangin a ngonga zai sak bor lai te chuan a thom chu tu main an hrelo chiang hlea heti aduang taka he pa ngonga a zai chum ti nu hian chal hle hian thim lam zela thom te chu ave ko le da heti lai hian an mi chan chal hle hian an zinga nge an mani angin an mi chan chu aron chang kol ve mek ti hi poi pasal tha tu te ma hian an hre ho lo ani poi rol ten thom om na lai thlang lam an tin zon line an mi chan line an bula thimuk tlatkara mun sanga ama nge changa tom te chu alu fin le zau thina anni hi an thian te ang maya abi group ngal sar zela wangin tu te ma hian khothim hnuaya hian an mi chan ani ti hi an hre reng lo maya hemi pielama chal hle hian an omna hi aron fin nga mang ti hi zong an ring lo tap ani bera he meu hi zong pasal tha eng anga huai center point an ti ngai lo thil ani tlata wangin anni tan hian an mi chan chal hle nge hi ani ang ti hi rin ngai na a om lo renga chal hle hian athim lam zela tan kho te chau alu po heta anni lamin an thien emo an lo ti ta thina hian a cheta phut thina ma se an mi chan ber re taria wa hian an ho tu te pani chuan muang changa zuk ve thlak le chu an rot ta tlata he wang hian alu khung le pakhat chu a tha le nuwa chulam liam ve ka chuan chal hle chu atol bo zui ta ani poinam kholian tak lal cheu phunga khuwa riang kai kho pasal tha te chuan lusei pasal tha chu an dang zo ngang lo ani bera tuna hian an lal farnu du om zet leirol mel tha hlon parila he lusei pasal tha hian aru chuak dai maya he thu hi an ni hian an chu ma khan an hreman veka an lal cheu phunga phei chu abluk na ril ru chuan azai dam na te chu athlak vek to wangin athin rim ain ro sana sa hlea lal phunga hian helu sei tlangwal hi ti dan thate ngai tua tha emo akhoa loi le ngam lo tura siam hi atum hlea abo mai lo nan akho akai tikala aloi ngam ngal phot ani kha ma se amangai em afarnu nei chun hlon par hi helu sei tlangwal zuna hian a oi chiang hle ti hi a hreto tlat maya heta chi hian he tlangwal hi mana apa kho te nena lamkal tira ro thateya thleng hi atum le ta a he athu rel hi afarnu laka po athiam chan theina lai tur ani na lai a oma afarnu hi he tlangwal chung te hian an du lo zia an ron lan tir ve mai arina wangin mai chana in chap char hi alo tum sa ngata
thatsi lova hetia po then hi a farnutan la athadon riavin a ria helu sei tlangwala chung tela in a farnu hi mawatan chuan an sit ve tho arin deuh awangin in huat tir hi atumta ani bera hemi hnulama ti ngaina a hriat tak lo le tha mai hi atum dan ani le a an hun masalama poimi te hian lusei ho hi lo ngam viau thin ma se tuna zong poi ho hian an to ngam lutuk to bi tlat lova hei hian chan la tam tak aneya chungte chu lusei pasal tha te zinga poi nam pasal tha te ngam sar tu an lo chuak tanual hi ani lalche phunga chuan chal hle pa chal bura chal shum hle pa tia in chal nga thin po hi aming tak a hre thoi ve toa ma se chal bura hian minglem anga awang hian chal hle hi afapa aniang ti hi a hre phalo hlea hei hi hrengat sela chuan lalphunga hian chal hle hi achu alo dan tur la achiang renga ma se anin kar lam hla ani awang le nam hrang an ni na hian hemi konga hian chal hle hi ahum ve te miala ma se hei hi lalphunga hian a hre zui tho tura ngai ania khati hun lai chal shum hlepa wang lai khan lalphunga hi apa ai o zo tur kumrual alani bik lo awangin a hriat na hi a thui bik lo hlea ma se poinam te zinga lusei pasal thalar an soi apianga chal shum hlepa ti mingin alai lumber alu te fo hi chu abenga arizing hle ani chal hle chuan an ram hria chin lama poirul an tollu diak chu norzui atum ngata ma se mak ang reng devin poirul te hian an chak chu lama an lo le chan tatlat maya heta hian chal hle hi ache sual teu hlea poirul te hian chung lama ngopui thingzar bukara an lo chana wangin thalfang som chuang ma chu ama ron thoi thuak hian an ron kap ngan nual renga ma se heti fing taka chunglam atanga an ron nor lai hian chal hle hi ain ring tok hle renga thal ron kalna lai hi a hriat ma awangin noilam thingtriak le ram hrui kara alut pil nga zawa emi nu hi chuan chunglama an phun le sup thin thom hi angai changhal khiawa an ni la in noilam ron chian ngam lo hian an chang zui tlat boka heta meu hi zong chal hle tan hian wa chuana hun la awang ve ta hlea tuna atom na lai hi chunglama tang hian khal hual tlat a olsi awang hian poi ho bum dan tur hi angai tu ngal ngat ngata adu ang takin hun tha a muzui mai lo la apoi thui don ang tario maya hei hi khowa tur in tram ruai to awang hi ani ber mai kho chaka kho eng mek chuan anin ve na lai vel chu aron bo thleng teu to hlea he hun takhi chal hle tan la hun lo om tak ani ve thei reng maya chal hle hian a lu nanga pui kar hi atira achian ma sa thei bik lova heti a han hoi zo nu hian mual hlom thataka chunglama ngopuin aza ruina hmuna hian atan thi na hi alo nai kur nin a hreve hiala tuna hian poi ho la in ama hi mu tum takin an ron chuktin thap renga anin noina hun masa khan an che chiat em awangin tun tum hi zong an fim khur zual to hlea heti lai hian chal hle po in tan chu theina hun dapin a chaklam te chu amel kual na sa ve hlea leilam hi thingtriak troi tak takin li atlat ma se lungpui emo thingbul rem deuh lai chunglam atanga langlo deuh tur lai bel mai tur alo wang hle maya api aloka hian korthuk ang reng zet ero a om ti a ria ma se he kor hi zun lu nan wa mang tur chuan a om na atang hian pen som li ai ma ahla alani ti hi chal hle hian a hre thei tlat maya kola in aron warnan mai zongin atan dam kho chu ngai na a om don lo ti hi achiang to ka heta chi hian atana kong om chun api chu lama kor kal ru hi wazun lu man ram dan azong ta ani muang changin handak chu ka chuta akebularam hruizam du ate chu han tham khom ngal da a chu mi nuwa a om na lai tak oi dan chu han en chiang le a hun hi atan tlan chu theina hun om chun ani ti thumang chuan ama le ama chu ain fui le ta sapa chuta a hrui tham khom chu chimlam hreta a han hnol chawa
chu ta tang chuan abul maya thing toya chuan a han la vet le ta a awan nei asiamin a chet vel na kar lei hi alo dur hlea he wang hian na thel tlatling nek nuk te po hi leinong hian a chi hu veka wangin han ra point thom a om lo hlea heng na thel te hi tuna hian man tangkai dan angai tu chuak le diam towa atom na lai hi marlam hoi si chulam kor om na lama leideu hleka a oya wangin hei takhiram changa man atum chata reivak lo a han ngak le deta chuta atom na bial ngei an ron threto ti chu a hriat to wangin a hanin sangmar ta thala chu mi nuwa a chak mai thing tuaya alak ve ram hrui chu a han thram khom le da a chu mi nu chuan thola khok pain na lu om lovin hrui chu a han phi le tangeng maya a hrui phi chuan adu ang nge in ngong anei ta nge ni chunglam azom chhouna thingzar a han phi cheluaya chuan azona tom poi rul te chu an rak ta that hloma a thingzar phi chet vakara tom te hi an tlateu hlom hle in alanga heti an tre dul lai hian amala chak zetin na thel tlakoi thlazu ka chuan kun niam da chungin atleng thlapuata kor atlak lu lai hian chunglama tom poi rul te chuan atlak lu na kor chung thingzar lama hian ron hol be tumin an ron ban phei ri sat hloma ma se chal hle tom na zon ron kai ma sa te chu chal hle thal fang chuan alo thil chat tamaya kor zon thingzar te hi aniamin akur thladeu dul mai bok nen mautlon chan ve om vel le ka niama an ron ban lut lai hi chal hle hian alo thel lo chiang hle ani amika pani na ron tla hang le nol chuan atom na kor chuat chu aron deng thum dopa e pa hi anaka aka awangin athi zui chi alo bok nen keima poi khoya tile amilulak chem phora ron tho chu arwal tamaya chu vele chal hle chuan rang lutuk takin amilulak chem chu aphoi zoka anin kara pen nga om vel atlato tia achem chu paron kun pai thla chuan om zona tho chho chu arwal ta zoka he pa hian chal hle chem hi a oma alo dong chiang hlea chal hle chem hian a ham hong hok khopa chiangin a om chu aver sot maya atluk nu chuan a chunglam chu chal hle tan boi pui tham an ni tatlata heta meu hi zung atom na lai son zo pa chuan korbang ton ngin rap pa chuan atlan kul ve ta zaka heti inson kul zel pa hian athal fang po thingzar chet na lai zona chuan a chhoka zok thina athal fang a phoiran thei ema wang hian poi rul te po hian an ron ve dan an thlak zui ve ta a tuna hian an zinga mi pathum lai chu akap thlale toa heti hian poi rul te hi an tam to lo tila chal hle hian angai ruat thiam khiu boka an re zui dai ero angai ti thalo tu ani vele thunga an ni hian an ron kaina chin hi an ron chin ve vek to wangin an hlo ve ta hle in a hriat toa ma se an re tak deu awang chuan athlang lama a hanin son thalea heta tang hian atom mun masa chung zon vel kha a thei to pa fi in a han thlek chho le ta a ma se khovar in tam mek eng deu rai to noya hian poila dam te mel hi a muzui ta hau lo maya an ni la hian ron ve ta nge an ti ta lo nge ni an re min mi atwa heti an re zui dai hi chal hle tan ero film khur zualanga ye ti thu pe tu poimo ber ani thunga e angai tu na hi adik ziala alang zui zat mai afim khur zual zok na chuan athlang kora ron zuang lut le zo poi pa thalfang ron thlok zok lakata chu ahum le ta rama e pa aron zuan lu nu hian achak lama pakhat chu a hrum zial ding ngau mai phelop khopin aron zuang lut vele boka heta meu hi zong a hun tona zonga haw tak ber chu a thleng don ti chu chal hle hian a hrethiam thuaya atlak lu na kor hi athuk ba ka abira wangin zuan chu mai na lai tur la om lo ti thei ania tuna la ting hian kor chaklam le mong lama ruang chai che thlakin an ron lu khung toa heti ani to chuan atan thalfang mai ni lo amilulak chempo a man le angai don ta a chaklama ron zuang lu te hian achema avom thluk patluk na lai kha an ron thleng thlato nin a hria pon lama khuwa hi eng deuh ruai to ma se
kor hi chu zan ang maya ala thim ruya wangin anin noina mun hi atri bai om zual leya ma se hlo le boi chiat nei ngai lo chal le hian apa hnung azuina kong hi ahu phurdu ho lova tuna hian poiron zuang lut ve te hi midangin anron bel le to boka wangin mi panga lai te hi kora hian anin khoi nuai don ta chal le chuan atom na korkam nuai bir deuh tak chu kunda in ahan chu san zal zala tuna hi chuan atho khatna atan athal ngul chu koin amilulak chempo rang taka phoi thei turin amalama akhai oi zan to a heti achu azal za lai hian abe sei ero atong mai lova alu chole hlek na laia hian furlaia korkam leidub deuh lai lei aloma ron min thla le hlom hlang hi ain hung mupa hele hloma hian hlolam chi atobuk leia helai hi chaklam atanga anron humai tur in phennan chuan amang zui zawa helai atom chil zui zat lai hian athlang lama ron kalte thom chu a hre zui lea chu vele athal fang chu rang em ema thla thlain heti athal fang khatna athla rol hian amika pa tre thot thom ngai tu lo zethian chaklama tanga ron tlan thla hak telam hoi chuan ain her nga zok boka ahanin herfel rol hian athal fang dangpo akuta aron betle chata akun niam zo nuwa athla zui zok boka heti takaranga ain herin aton tonami akap man mai hi poi hotela hian an hlau tariau nge ni chaklama ron tol mek te chu an tol hnung le nin a hria heti lai hian amala ain phen na lei tlang bok thim mu khel chuan chaklama nge hian aron tlan thleng chu ani tangal maya ani thleng chho hian a thian pat lureng pot dot chunga poi pa lo che boi hle lai chu a han noi chil tarep rep maya an milulak chem in khak de zoka hian poipa hian atharum hi anor ne lo ti hriat takin korkam chung lam leidup lai chu ange ngal rop maya ani chal hle la in hetia korbang puk deuh lai lei thil ur khopa angeng rop lai hi aron noi chil zui le chu ani tamaya heta achem ahan vai zoka hian tum khat alowin dang man thram ti lo he poipa hi achiu ngal roi maya he poipa ada thatnu hian kormong lam atanga ron tlan chho thuak mi pani tela thimkara alo muman le khiau towa anung zo karon tlan hian thalfang aron ka pa nga lawangin chalhe chon puar chu aron thil tlang zoka heti chung hian chalhe hian ngai tu na fim puin azun thlave ngal fura aron kalmasa zok hian achemin lo indan atum hle chungin a op ngal ropa he pa hi adara kaw thla hok khopana in asa saka korchuata ing eu taka atluk ngal nok lai hian anung zo karon tlan chuan athal fangin munle muna aron sai chil man tatlata he pa thal fang hian chalhle dar veilam hi aver sata ma se chalhle chetlang thla hian asir lama in the pial zau pa in kun chungin amilulak chem chu akong zona avai thlanga zok man thomaya he pa hian achem la alo phoi man velo awangin akong bor ron hloi za chuai tu helu sei pasal tha hi rammi emo ati hial nin alanga akong dom chunga kormong lama ale thlak le lai hian anung loka chalhe po aron kun thlavele da towa chalhe chuan adar kara thalfang lut reng chu han phi phoi zoka achona burwa ero atal kli to awangin harsatna em anei lo thunga mase ami hi achuk thlachak rio maya ani la athisen bozoi zoi renga wang chuan azoi velek lek ani tamaya mase lu sei nam huai sen nai na thuam fam kim chalhe hian hlum thak hi atum hlea ani atha le hi chuan an kong la asat fai duak to don ti hi angai tu mai lo ani akut le lamin adar kara lu thalfang chu ahum rana akut le lamin amilulak chem jang kul riam zet chu alekko wa boka reivak lova kormong thla a korbanga phai pheng hung lo buk lui chu athleng thla a helai athlen lai hian poi pa liam tur chi angei kor apon deuh na laia akong doma kun hlo chunga akal lai kho engin aron chun lang zo chu azuk muta a ma se kor hi tlak lama akoi nguta helai akoi na laia hian poi pa hi aliam chi a chu vele in seru changrat ra chungin athom adim zual sawa ahan thlak le lai hian ave in ave thata a
kor koi na lai apel chi atia kor kamatanga thing tlutang ronin kho lut lui hi a han mulea he thing hi ro vek to ma se azam turam shui le nim zam chi kara amidu hi azuk muzui le ta a heti lai hian he poi pa hian he lai thing tanga shui zam lo buk lui hi ke kuak tumin thanglama lu tlang alo tum hlea ma se aron thlek let lai chuan nai taka chal rum le pa chi keu mi hring lo om zet chu aron muta thuta chu vele akong liam po chu ngai sak to lo chuan amilulak chem chu han phoi ve thuaya ma se chal hle nge zong alo khan lo ma e ti turin chal hle chuan vir zau pain aron si phlak taking maya he achem ron thlok thla hi he pa hian har sati fein alo dang per ve rama ma se chal hle thapuin amilulak chem aron vai per na lama apai nol lai hian chal hle in let le thu thian aban le lam chu a orzona aron vai tawak maya chuta meu zong chu poi pa chu kor chuata chuan a thing ngal ropa amilulak chemla athlau rik ngal chhor nuwa chal hle kut bor a orsi chata ala hum ru reng chu a han vuan troka chal hle hian poi pa ora ama thal fang nge ama ron ka nana aman nge a chum bur ngur mai hi ala hum nget lea poi pa la in akut bor hi khur ngar chungin aladom veran rana reivak lova room dat pa in a han thla heti athla nu hian poi pa po hi laya akeleng bat chung chuan atluzal ta a heti atum a hlen le nu hian vanwa rai to en chuan a han van wadak wa a chuta voi thum vel du to ka thok alak nuwa ale chho le ta ani korkam awa chu nu chuan azoi ve rai to a khuala awar chian le to awangin helai mun hi liam san thuai angai tila angai tu na alien le si tuna poi rul aton tak te ron bel tu tur hi an ron lang le thuayang tila angai tu ro renga chongdu male lon pari tela angai tu ato hlea a heti ta ka hi chuan chak taka an tom na lai kha pan thuai adu to hlea a hliam la hi a thi du in a chon pur hliam la a han ha dam ta ka chuan akal thal towa ma se mi padang lam tak ani na chu a mang lui ngata ni a chu fe towa chongdu male lon pari te a thu ruk na lai a thlen hian a chaw ve man hlea lon pari mang angla amit tui atling piau to maya chal hle hi ain nga na ani tak meu to wangin a liam hi poi ati hlea chal hle ron lumlu top hi chongdu mala in alo hlau thong hlea chal hle hi athi sen chuak nual hian ati zoi hle to in alang ve hiala ma se chal hle hian a hliam hi angai poimo lo hlea anni pani an lo la him hi alom em awangin anat lo thu te an suwa le nga thoi a that thu te a soi zui zat tho maya chongduma ero in zoi sapa biin ithi sen chuak reng hi kan ti re masak angai ni kanaw hei kan tom na lai la ahim tokin alanga ramhmul dam doi ka hanjong anga enkol har deu zong ingai ri e alo ti sok soka ma se an tap na chin hi poi mi teram hria chian chin ani zia chal hle hian a hrekhiau renga hei wang hian helai hi zong tomri na chi ani love muang marin kalta jok ilangin helai ram hi kan hlat thei to ka tom mun zong kan zong le zo kang chu aron ti le tatlata lon pari hlau thong la atrap treu reng hi ani towa ani hian chongduma rel anga om chu adu awangin alo thlem ve mek boka ma se chal hle hian ama ache thei lutuk tori lo ti hi a hreto tlat maya hei wang hian poiral hote hian an ron lu khung le zongin an thi vek emo an man emo ani tong ti ba khi ngai to dang anei to lo ani chun lai per rak thlenga an kal ram no chuan luite biru deuh laia an han thlandaya heti an kalpa hian chonga hian chal hle hliama hnoi tur ramhnim dam doi te chu adap pa zela elai luite atanga khu an han chuan hian an thlen chin hi alo la thui lo hle tila chal hle hian a hre thei maya hei wang hian muang lova chole thuai kan ngai ani kan thlen chin hi an ni tan zong an tual char ang leka an tlat than na lai ania kahliam mai hi zong kan kalti sor lo tu atan i mang lo te ang u atile tatlata arot ang chuan mun biru lam zela achanga in kai ko ang nok chungin an han kal lea
tlai ni tlaka zong kham pakhat lawin chong dur rui noya chuan an lut ta hlola helai kham noi hi amun la alo ching chelea ma se heting mun ngei mi hring ta na kho sakhar satna lai tur hi chal hle chuan tom him nan athlang le ta chata helai tang hi chuan anin noi na ram la kha achu lam to hlein a ria he mai ba ka helai a hi chuan ral ho te hi an lo le chanin kham noi lung hun deuh atang hian an lo ral sai theidonin aringa reivak lo an han wa kol le ram nuwa mun rem deuh lai an han thlenga lungpui le thingbul in sir khup na kara an lu fel nu hian kan pum dom tur ka han zong anga khuwa po athim mai to don wangin kan tomi mi ri donia naktuk thim trina khuwa hi chuan le ilangin atul ta ka le helai ram hi kan chol ha dam reng theinan ral ho te chan khan tha po kan mel zui mai talong ti le chua chu chongduma chuan arwal ta a ani achu hian hlon pari chuan za po don lovin chal le thumuran lai chu a han ko thaka liam itor hi ka hlau ber thina ka hlau angein i liam ta hi ka zam pha em ani a han ti sapa lon pari kut nem nel thep chu chal le chuan a han vuan chata har satna hi zong a om tur ani nga ye kan hun ton le zel tur ma chon dan tur hi izir angaya kan pania kan om dun chung hi zongin mun shom le hun harasa a om ngai leve ati ta sapa tuna zong pasal tha chal le tan po an kong sa kuak chu a hau tak ta hle ti chu alang ta a liam chuan a che ji reng reng a bo ngui ve rai to wangin an mabak chu a eng talo riwin a hrir ve ta hiala ma se chong bonga a zi om toa ani hian an ma huna hian mabak an nei ang chu ma chon zel to turin a ril ru asiam ngor ve so sova heti lai hian an thlen china ero trio an zuk nei ve toin anin ria heti chung hian kalkonga sapui le ral te chu englai poa to thei ani na hian chal hle ngai to na hi alu ngit hlea poi pasal tharol te zinga khan mi som panga bor om vel chau an ron chuak masanin a ria anni hian olsam te in anni pathum hi an ron mu mai an rina wangin a matonga khang ho te kha an ron tlan chuak masanin a ria arin angein an nungloka pasal tharol tamjok te chu an ron chim thlavele meka anni hi chuan lal farnu hi laklet mai an du tok lo chal hle te thian tun lu hi laka an khuwa nge in sataka lam chu an tum dan ania an lalpa cheu phungala in hei hi acha lok vek towa an tum dan fing tak kha helu sei tlangwal no pang takhian aron tla khal mana wang hian lal cheu phunga zepui nun rong takhi tuna hian a alin a al chuak towa cheu phunga hian a pasal tha khau jok atir le te hian akal masa te kha an zuk fin huna an tha po a khau to jok done ti te anni nen an tran ho huna zong amidu pathum te hi rang takin an re khole thayang ti te chu angai tu na sa hlea ma se akho pasal tha lo om zet mai apalen ang boka rum ra le rong tak lai che ka hian atum angin amitir liam masak te hi aron fin mai tareng reng lo maya ma se lai che ka hi aboi du hau lova ani hi chung puinu po loi to le falu po pakhat akve to ania hetia pawalai tak ani to na hian angai to na le apasal thatna lamla atirum ra zual lea ralu mai ba ka inmal chau poin mi pathum lai athat to tlat maya ani hi zong annam pui poi hotela hian anda nim lo lea annam pasal tha te zinga alai lum berlu tu ngei ani kum khuwa tlat ani lai che ka chuan anaw te ho mi zadon te chu amel kol thuka chuta ama ngei chuan malam pan pa chuan kan lu sei samtoi te ho chuan hei chen min han bumta amo an nu mala alang talo hlea kan nawa te ho la an mel mu ti kom lo kanin chuina ni khu arei tama ekati naw te u khoilai po kha bi ta ulangin an nu ma te chuan kol kil lam po pan tama se kan reng rengang ati thum cher maya heti lai hian anaw te ho la tlangwal rual huai sen che tho an hun malama la indo na tuala loading chang thang to tak an ni awangin an mengrum al to loma an ni hian an ho tu pa lai che ka hi alu lul ziate sapui mei hial potlip ngam khopa mi ring kol ani ziale tualmi
an kho pasal tha pakhat hian lo that to tu ani hial te hi an lo pha hlea tun tuma a hova an han chuak ta po hian an jinga adu anga kho satalo an om vai zongin a khoile mai pek don ti te hi an hresa veka tuna an han chuak ve ta hian ni lengin an wana biela nu mamu mal an humang lo le ngala he wang hian khotlai lam towa an lu le na roma phechuan lai che ka hi akol to hle ti hi tu ma hian an hei ho lo khotlai to taka mual rem ang reng fe an han lu ta helai tang hian tlak lam thla a an tlang lui te luan na zela chuan an chuk thlale ta a tuna hian an khoram la an pel dai to a ma se helai borvel hi chu tu khoram walma ani lo awangin an ni kho hian ramwana tak an lo mang fo to thina henga wang te hian lai che ka hian helai ram hi chu a hre chiang tok hlea an mi te la kha an tlak lam hi an hoisa ti la a hriat awangin he mini hi chuan chuak masa te emo an mi lu sei pasal tha pahni le an lal farnu te emo hi chu nan man na tum hlea ma se an lu le na ram an han chun fe po hian thom emo nu ma mu mal an mutamai lova heti an lu china nu ma an bo to ri wa wang hian atira a hu hova an lo chuak rual ta huk mai lo kha ain sir to hlea ma se ani le a koi bil tamjok te hi chu lal hian chuwa ve mai nga ya lo ruat lo hlea soi tongin akal masa te hian olsam te in anni an mi te hi an juk mana an ron hlin ho mai hi arin wang ani ber mai thom ri wale nu ma mu mal mutasi lo chu tlak lam ruam thla mul rem deuh la ya an hanin kula hetia ria bu kan so lai hian khuwa po athim chiang to hlea reilo te a zan ria po an pe thuaya emi zan hian lai che ka hian ro relin timtrina zong mar hoin suizol ram kan pan toang khulai khan khu tlan chit na zong khan thaber tia ngai thei tur ania khung lai khan khu an zo ani sim zongin trial bu ka te ho po kha kan nang to mai ome an ti supa athadol tu mi pathum te chuan an ho tu paro man na chu tha an lo ti hlea an mi te kha helai tlak lam rama hian an tlan tlata wang khan suizol ram an ti mai hi khan rem ber ani renga hi an zo nge yang tila an rin hriat ruaka helai ram lo hi chu an khoram fual thalai hian chulama alo kho zom to wangin helai mun birulam shoi theitu chu helai khan chi hi an renga tlak lam zela la ram hi acheng che to hlea hei wang hian suizol rama hian anin tawin anin nuai vak to mayang ti te chu lai che ka ngai dan ngit tak hi ani to ani atuk jing war trina an hanin koi chuak lea an chua hun hi ana zira wangin kalkonga sate deuh te chu tuk chuan mea tin an kalpa nuala an ho tu lai che ka rot angin suizol ram hi mar hoin an panding nal nala suizol ram an zuklu lai hian tuk chuan bar po ahun ani to maya ma se suizol ram tlak mol lama hian nu mamu maljok an muta chata hei wang hian kan pum lam zongin ro ala rel te iak lo hi mo hei nu ma te hi alu na mun tak chian ta phot ilangin marmol te zoka kan lu huna tuk thuan chu kan bol to mayang chu tin an om dan tur chu aron rel le ta a arel ang hian chak zokin henglai nu lo lang te bi pa zel hian an han chuak le a reivak lava an tlak lu du na lai ngei ruizol ram china mul thlang ta zok chu an lut ta a helai muala an han lu achina hi chuan nu ma tela achirin alo chiar dep dup maya heta china hi chuan an tlangwal kalmasa tele an mi te hi an hnai hle to an ngaya heng nu ma te hi tharla alo tharhlom hlea an han lu thuk nuwa phei chuan ram sui palchana nu ma te thing tuai deuh zar sutlian nu ma le na thel koi zek zuk te chu an mutanuala chuta meu zong lai che ka chu angai athachi alo ta nge ni a khai anni bukate hola an thom are nen an nu ma ni oma langtela hei kan mutanual mai kati naute u inwa chinba kha zo ta thui ulangin anni emo khang lu sei mi te emo hi kan hu mai ta ome kati ti le chak fe fe atlan kul chu arul ta a heti lai hian anaw te ho lain an ho tu pa hi angai athachi to lo ti hi an threchiang to hlea
an hun tona hian thil mak tak mu tum te po an ang taria vin an thria an lo angein an ho tupa liam thlavut chu treng zetin aron aw taruai ruaya chu vele aliam na lam an thlang lam pan chuan an tlan thlata huka an ho tupa omna lai an juk thlen chuan ani chuan a chi zom tlangwal pakhat ruang lubung ngut chu alo pom thi nuaya he arwang juk char hi lai che ka nen hian pa te in unaw an ni awangin ani lai che ka hi ameng sen ngal ru maya a thin rim buluk phul chuak thut awang hian arak ruai reng mai boka ain ro sa thom hi lui kor thlavela chuan sapui hliam kol in ro sa thom ang mai in a khok kol na sarem rem hle ani lai che karon hoi chuak vut chuan anaw te ho chu a han mela chuta thip fe ameng chung chuan enge in latia katia in handa kol vel tak mai chuni hei helaya nge kanna wachu atluwa henglaya nu ma te hi in be na nu ma ani tila tun in hailo khamo rang takin cha chuak thoi ula in thil mu te chu mai nei lovin fom khom thoi ro khai ati ta tura an ho tu pa mit menga reng chuan an ni ho tha relo na chu an mu veka hei wang hian heta tanga an chuak le hi an wa ko chak ta lea heti an han wa ko le nu hian mol thlang lama trialbu kami hroi te ngei ruang dang te chu an mutam ta tul maya an ni ho hi thingzung thlar bo te a then te la khur chunga alu levit zonga in bang thlanhuang ten an lo om hloma atira an ho tu pa na chartak ti lo an charle te hi chuan an lu lam ai main an taksa vela liam an turna salom leya a then te chu ko chung bodeu niang nuang te fu ke chum deuh rem rum te in an muwa he chet na nu ma za thi zong poi tlangwal rul te hian an chi ru ta hleya heti rual hian an thrin te hi heti taka khoi tur hian an lu sei khul te kha an ring chi lo hleya ma se lu sei tlangwal no pang tak mela khan huisen na le lo omna alang tlat ti ero hi chu ani lai che ka hi chuan a hre to tlat ani tuk chuan bol thul thaka an wa ta ka chuan kor thuk tak chunga trialbu ka ruang ngei a ko chung tla nuanga alo mu ing eu hle chu an juk mu lea ani hi atak saliam tuifim la luang za ya wangin athi na chin po ala rei lutuk lowang ti hi an mu thiam maya amuile anar velte ero chu satein an lo eina sain anar phei chu chik hrup khopa an khelna awangin abul mut to a athlang maya hian midang te ruang la an juk mu zui nuala heta meu hi zong poi pasal tharo rum lai che ka thin rim lu tukhi a khekin a khek le ta chiam maya anaw te ho zinga ama hnem tuma ron tong de ka piang la aban tor lu chona thoi virnal nol zel to maya a mel mai bing tup mai te a khabe pial de vut mai le anar bong toi tuk te chu ati chele ut thina heti a thin rim tak le china hi chuan amit mu pong lut mai te chu a pong lian zual hle in an ria a cha toy lok lur te chuan amit te chu a khu thlamai don emo ti turin a lok to in alang tamaya ma se pasal thangang ani na awangin a thin rim na hi a hanin beng dai shrama ruang som panga don mai an mu kim nu hian khothim dona ruang a charma sak berna muala hian an kai chhota a anaw te hovin zanri an bol zui mol lai te hian ruang te hi an nar te an samzia te hlepin na in a fun thamol mol renga an ruang te chu kor kamrem laia chuan an zal fel le ta a hemi nu hian akal masa trialbu ka te ho chin hril tur le an ni chu an kaltlang don thu hril turin an kholama mi panga atir le ta an ni hi khothim po soi to lovin atan liam tir ta nga la hemi zan hian ral veng po ada tam hlea hei hi an ruang charte an la hlui lo em wang hi ania lai che ka hian khalu sei pasal tha la no pang tak mai kha ama point alorin phak bakin alo hlo om ti hi angai tu phato tlat maya hei wang hian an hnaya hian an ni kha an la cham bang mai theye ti ngai tu na hian ati fim khur to hle ani an lu na chin thlang ta hle awang chuan chongbonga chu athla muang to hlea tuna hian an thlang maya trio aluan to wangin zukpo thuai po adu hlea chal hle po asalak thlung lumam chi nge
chak tiang chok hlei par tia poi mi ten an hril fak ruk deuh to poi nam chuan ki te keu hai mai chuan a enkol ta bok nen a be sei ain a har chak tatlat maya helai chin chak lam dewa kha chuan chal hle hian an boruak ton te hi angai tu na sa ve le a ama ge hian a hliam hi a neu lo ti ain hriat awangin ani chonga le lon pari te hi angai tu man hle kha ania ma se triu de pa an han lu nu hian ama in akalin atula jong hriam po alek le thei main ain ring le a hei wang hian chonga chu biain zan khothim po ni se triu hi izuk po teang ukhai pari po kan himna tur muna lu du in aman hlel ani towa ani hi mun hima kan lu pui thuai hi a thabere a han ti sapa chong bunga chuan chal hle du dan chu angai tu mek thu alo sei ve chia hei wang hian an chak nai lam to taka poi pasal tharul te chu an ronin kul to ti hriani om hrim hian zan po sei lovin an kaltlang ta a heti an cholna atanga an chu le lai hian mecherla an lakai du lova hei po chal hle hian film khur angai zia a hai to lo wang hi ani le chia lon pari point engkim huama mel makara azui tak chal hle chu angai na zualin alai nat ve lea atana chal hle torna te hi athisena abe nga chata wangin chal hle thi ai po hi thi adu mai ome ti hi a hoi hera po mu mai rual ani to lova chutiang bokin chal hle point an chung te ve ve chuan engang point hodon ma se point nam chuan ki te mel thajet thi thla atum lo lea hun harsa eng anga po lon pari tan hian anun na hial hi hlan po ain peireng tila ache to dana hian alang chiang viau to ni zanlai pelfela triu lui chu an han thlenga elayan lu phathian an kallama an hun chin chia daidul lam nge kha an pan ta thuai thuaya ireilo te a daidul chu an han lu ta chulai tang chuan an ra le lam an nam lu sei ho te ram nge chu jing khowar tan ria noya an kai pheita a etielu sei ho te ram an kai ta ka me hi zong lon pari chuan anu le u te an chi le kuang te ngai na thinlung chu anei ve ta nge ni kanu ka u mang tha u le ke zong ka dam chunga ta na ka thlan nen nun bul tan to turin kaliam dona mangai na hian chi le ram chin akham ve lo awangin hei hi ka du thlan na ani ti hi min riat sakreng donia ti sep sep pain triu lui kam le lam chu a han thlir deuh dewa heti an ram lam a thlir lai hian amit mengnal zeta chuan mit tui aron luang chuak ngia chal hlei me point alai nat hle ti hriat zetin abula ding kun ran chungin alo nga ka chong du mai ro an ma hruain alo vakal fal deuh towa heti hun tha an nei fal ta ka hi chuan chal hle point akut nel nem thep chu a han ban ta a ani lon pari chuan chal hle kut chu alo ban ve thuaya chu mi hnu a hmangai ber mai chal hle oma chuan a han bei ta thlapa chal hle la mi pa azunga engkim zei thlap chi alo ni bok nen kan chin huat na hian keini pahni tan hian har satna a thlen tamau mai zong ani himo hun akal le anga chu mi huna chuan inu le i u te i vo wang te le ka chung te hian kanin sui zom na nget tak hi an la ron hrethiam ve ma na le ti pain nget zetin alo pom ve ta le a lon pari tra chuak la ain sum zo tangang lova ani zong tlei rol num nem chi a hoi her reng renga po a mei chia mange ti lo thailo tur khopa mei chia ani na te chuan a zem lung chazual le a ma se hun an ren hle angai ti thu chal hlean aron soi sap nu chuan a hanin hru sok soka chu mi nu a top nan triu ra le lam lang rai mai jing khowar tir eng pol rai main a bo en chak to chu jing bo ruak lom nung cha le sawachitin te ram kara chuan a han thlir le a chu mi nu adam chunga tan thi thlenga azui atana athlan chal hle chu kai det chung chuan amo na tur lu seiram lam hoi nge chuan akal ve ta a pasal thalam nau pang tak chal hle te pathloi tum tlang tak chong bongale chaktiang chok hlei pari tiami ten an soiruk photo thin lon pari te chuan lu seiram chu an lut ve ta an mabak ero ala kodon chau ti hi chal hle ngai tu na lu tu ania mak ang reng devin chal hle ngai tu na hi adikin poi pasal tha te an ron nei hun tur tak kha angai tu na lama hun achir da nen ain manfu chat maya
kha wang khan zana trio an kan ta hi an ti fu hlea heti ni lo sela zong atuk zing ni chu ma hrethian poi pasal tharong ra zet lai che kale akoi mi zadon te hian an ron nang man chi adon alo nia lai che kale akoi te hian atuk tuk chuan bar hun trepa trio hi an ron thlenga heta hian chal hle le chonga ten daidul an pan na laya nu ma an nu chi nual la hi heng laya nu dang awang hian an ron malman talo hlau maya hei mai ba ka zan po seilowa chal hleyan kal arot ta thin khan an tan himna aron thlen le tatlata liamna tak atuar chungpo apau khau lui tlat khan tun hi athlen ta a heti la hian lai che kala in ami tha te ruang atang khan nu chui na le hun chut na alo thok ve na sa hlea ta chi khan an ni an zan kal tatlat si hi achu chual pha ta a lai che ka ngai dana chuan tleirol nu zet lon pari kha an ni hian zana em an kalpui hi aring lo hlea chu mai ba ka ami tha te ruang awang khan hei hi achuina nen ai man riawin a hrete mau maya trio an ron tlak nuwa la nu mathar dang reng an ron hutamai lova he wang hian anaw te chu ko khomin trio kaina vel hi zong mitin te hrut na ram ani hi alang ta hle hi ale nu ma te la hei tu nu nge tia malman fak a har towa chu a chapa ani tleirol om nem tak hruai chunga kalte kha zongin helai hi an tlak lu man arin talove chak takin let le ta ilangin thuang thuma in then ila trio chakhi idap let le teng ukhai hruizol rama khan in nga khom ti ilangin kan ram dap chin hak po zau zokin kan wal zongin khoya an put bo man top nang mo ti in trio an tlak jing hian ro arel le ta a arel ang hian tuk thuan po bar lovin an let ngal wanga ma se heti an let le hian an tumram hruizol rama an lu khom le thlengin mason na mel an muta hau lova heta meu hi zong lai che ka hi abei dong ve tariawa tuna zong an khola an nei le tak le awangin an kholama kai tlang tak mai hi arot tangota heti hian zan khat an ri nuwa an khuwa hi an pan lea an khu an lu le hian lal hnena an kalnaram china thil thlendan te hi a hril ta veka lacheu phunga chuan a pasal thaber beidunga aron let le ta chu a thin rim pha hlea tuna zong a mel a en mai aya alo zuam em khalu sei rol thar kha alo hlo om ziela a mu chiang tok ta hlea ani lai che ka te ho an ron let ma a lai che kan aron tir ho te ka atangin trialbu ka le akoi te la khalu sei pasal thakut nge ya khan an thi vek thula alo in ro sak pha na sata kha ania tuna la tiang hian alu thak lo pui hi angain a pasal tha lai che ka aron beidong ho lea heti ani ta ka hi chuan tuna zong kan mi te chuan lu seiram an kai ta ani chule maro chu artal dan chi khat chia ero om lo ti hri ilangin kan na vi po mangai taka ka en kol sailen na ra min rul dana wang hian athinge turani in do burna lam zong da thatari ilangin tun atan zong fing takin khalu seina waka anu le pa te kan zukbiak phot anga yani ti in phiaruk na thangwal fing tak an sui angai thu aron soita a he athu hriata wang hian lai che ka po alo tanghal ula heti anin komnu zanlama hian chalhe le lon pari telaka an che zui dan tur hi molkil tenen an rel ho le ta ani